أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله على نعمة الإسلام الحمد لله على نعمة الإيمان الحمد لله على نعمة القرآن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق صلوا على رسولنا محمد صلوا على شفيع ذنوبنا محمد صلوا على قرة أعيننا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما اختلف الملوان وتعاقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم بارك على سيدنا محمد حتى لا تبقى بركة اللهم ارحم سيدنا محمدا حتى لا تبقى رحمة اللهم سلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى سلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت اللهم عاملنا بما أنت أهله ولا تعاملنا بما نحن أهله اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار رب زدني علما والحقني بالصالحين رب زدنا علما والحقنا بالصالحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم رب إني لا أحصي ثناء عليك فأنت كما أثنيت على نفسك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وذكر بالقرآن من يخاف وعيد وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. والذين يحاجون في الله من بعد ما استجيب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شديد. صدق الله العظيم. Okuduğum ayetler Şura suresinden 15 ve 16. ayetler. Önceki derste 15. ayete başlamıştık girişi itibariyle. Estaizu billah felidhalika fed'u. İşte bu yüzden, bu nedenle sen çağır. Vestakim kema umirte, ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ayetin girişinde bahsedilen felidhalika, işte bu yüzden diye ayete girilen husus 14. ayette işlediğimiz bir husustu. Orada Cenab-ı Hak ve ma teferraku, ayrışmadılar, farklılaşmadılar. İlla min ba'di ma ca'ahumul ilm, ancak kendilerine ilim geldikten sonra farklılaştılar, ayrıştılar. Bagyen beynahum ve leula kelimetun sabaqat min rabbika, Rabbinden daha önce geçmiş bir söz olmasaydı, ila ecelin musamma, bunların belli bir vakte kadar yaşatılacaklarına, belli bir vakte kadar imkan verileceklerine dair Rabbinden daha önce bir söz olmasaydı, lakudiye beynahum, onların işleri bitirilirdi. Demek ki bunların farklılaşması ciddi bir farklılaşma, inanç boyutunda bir farklılaşma. Rabbin gazabını öylesine celbetmiş ki, ilim olmasına rağmen, bilgi olmasına rağmen, ilim kendilerine ulaşmış olmasına rağmen, hakikati apaçık görmelerine rağmen ayrıştılar, ayrı yol tuttular. İnat olarak, taşkınlık olarak, bagyen beynahum. Bu farklılaşmaları, bu ayrı istikamet tutmaları, ve innel lezine uritul kitabe min ba'dihim, ve sonraki gelenlerin de kitaptan yana lefî şekkin murîb minhu murîb, derin ve yanlışa sevk eden bir kuşku üzere olmaları, hakikate rağmen, bilgiye rağmen, Allah'ın gerçekleri onlara sunmuş olmasına rağmen uzak durup kuşkular ile devam etmeleri, bu topluluğun hususiyeti bu, özelliği bu. Önlerinde malumat var, bilgi var, hakikat var. Bunu kendileri de fark etmiş durumdalar, öğrenmiş durumdalar. Cenab-ı Hak ilmi, bilgiyi, marifeti önlerine koydu. Buna rağmen aksi istikametler tutuyorlar. Buna rağmen, gerçeğe rağmen ayrı yönlere ilerliyorlar. Allah başka bir ayette, مَا يُجَادِلُ فِي آيَاتِ اللّٰهِ اِلَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, Allah'ın ayetlerini yok sayanlardan gayrısı tartışmaya açmaz, tartışmaz, onlarla mücadele etmez. Allah'ın ayetleriyle kafirden gayrısı didişmez. Demek ki Allah demek istiyor ki, bir adam Allah'ın ayetleriyle didişiyor ise, mücadele ediyor ise, bunun tek yolu var. O da buradaki hakikati yok sayarak bunu yapabilir. Başka türlü bir yolu yok. Anlamadığı için, farkına varmadığı için, henüz kavramadığı için vesaire. Bunlar Cenab-ı Hak diyor ki düşünülemez. Çünkü biz ayetleri kavratmayı, biz ayetleri onlara açıklıkla bildirmeyi üzerimize aldık. ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانًا,
Onun beyanı da bize ait. Apaçık hale getirmesi de bize ait. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lahumul hak. Ayetlerimizi onlara apaçık göstereceğiz ta ki onlar nezdinde hakikat bütün çıplaklığıyla belirgin olsun. Demek ki hakikatin kendilerince belirgin olduğu bir toplulukla karşı karşıyayız. Bildikleri halde böyle yapıyorlar. Bilmelerine rağmen böyle yapıyorlar. Peki böyle bir durumda ne yapmalıyız? Cenab-ı Hak diyor ki فَلِذَٰلِكَ işte bu yüzden فَدْعُوا وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ çağır ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Senin yapman gereken bundan ibaret. Davet etmekten geri durma hakkımız yok. Bunlara Cenab-ı Hak hakikatleri zaten apaçık eylemiş olmalı. Zaten gerçekleri çırılçıplak bunlara göstermiş olmalı. Bizim gidip bir kez daha davet etmemiz ziyade olur deyip bu sorumlulukta kendimizi uzaklaştıramayız. Cenab-ı Hak diyor ki çağırmaya devam et. Evet, ilim onların nezdinde apaçık, her şeyi görüyorlar. Bu ayrı yol tutmaları, Cenab-ı Hakk'a şirk koşmaları, bildikleri halde yaptıkları bir cürüm. Evet, bunların hepsi doğru. Ama bu senin davet etmekten geri durabileceğin anlamına gelmiyor. Dolayısıyla sen sadece çağır ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. فَلِذَٰلِكَ işte bu yüzden فَدْعُوا çağır onları وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ çağırmaktan ötede kendini yıpratma, kendini helak etme. Onların hakikati bildikleri halde ayrı yol tuttuklarını bil ve bundan teselli ol. Zira anlayamıyorlar. Ben eksik, eksiklik bende, kusur bende, ben gösteremiyorum, ben izah edemiyorum diye karşı tarafın yanlışlıkla helak olacağını, kim murdiye gideceğini, bir an önce görmelerini sağlamam gerektiğini, bu gittikleri yanlış istikameti cehalet ile yaptıklarını böyle düşünürse insan o zaman perişan olur. Hazreti Peygamber'de de perişanlık görünmekte. Allah ona فَلَعَلَّكَ بَخِعُ النَّفْسَكَ عَلَى اَثَارِهِمْ اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَد۪يثِ اَسَفَ neredeyse kendine ziyan edeceksin, kendini helak edeceksin. Perişan oldun. Onlar buna inanmıyorlar diye esefinden, üzüntünden buna gerek yok. Çünkü فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَاكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَشْحَدُونَ onlar seni yalanlıyor, senin şahsiyetine karalamada bulunuyor değiller. Problem Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle onlar arasında. Allah'ın ayetlerini görmezden gelmek istiyorlar. Tuttukları istikamette Cenab-ı Hakk'ın buyruklarına bağlı kalmadan kendi akıllarınca bir istikamet çizmek istiyorlar. Ve bunu da bile bile yapmak istiyorlar. Arzuları, menfaatleri, hevesleri çünkü bu doğrultuda, bu istikamette. Şu halde böyle bir topluluk ile gerçeği bildikleri halde ayrı istikamette giden, arzularını takip eden bir topluluk ile münasebetimiz nasıl olacak? Ayet, 15. ayet bize bunu öğretiyor. فَلِذَٰلِكَ işte bu yüzden فَدْعُوا çağır. Çağırmaktan geri duramayacağımızı geçen dersimizde de örnekledik. Velev ki bunların اِنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ اَاَنْذَرْتَهُمْ اَمْ لَمْ تُنْذِرْهُمْ o kafirler, yok sayanlar, görmezden gelenler. Onlar öyle bir durumda ki onlara anlatsan da bir, anlatmasan da bir. Bu ayet bile anlatmasan olur demek istemiyor. Sadece onların ne kadar kapalı olduklarını, anlatsan bile onlara ne denli ulaşamadığımızı, işlemediğini gösteriyor. Yoksa bize anlatma mesuliyetini, onlara davet etme, açıklama mesuliyetini bizden kaldırmıyor. Onların ne denli kendilerini kapattıklarını bize Cenab-ı Hak gösteriyor, anlatıyor. Dolayısıyla anlatmak bizim vazifemiz, sorumluluğumuz, davet etmek her müminin, bizim derken her müminin bildiklerini başkalarıyla paylaşması zorunluluğu var. Ve her müminin bildiklerine her gün yenilerini ilave etme zorunluluğu var. Öğrenme müminin hayatındaki bitmeyen, ölünceye dek devam eden bir süreç ve öğrendiklerini başkalarıyla paylaşmak da yine onun üzerine Cenab-ı Hakk'ın yüklediği bir yükümlülük. فَدْعُوا yanı sıra başka bir yükümlülük ne var? Öğrenmenin ve öğrendiklerini paylaşmanın yanı sıra وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ ve öğrendiklerinden elde ettiği malumata göre
dost doğru olması. Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Sen bunları yap, gerisini merak etme. Davet et ve kendi haline bak. Kendin emrolunduğun gibi düzgün ol. Bir de nehi geldi. İki tane emir, fed'u, çağır. Vestekim kema umirte, emrolunduğun gibi dost doğru ol. Ve bir nehi. Ve la tettebi' ehvâ'ahum. Ve onların heveslerine, arzularına uyma. Demek ki bunları tefrikaya, bunları ayrışmaya, farklılaşmaya götüren sürecin temelinde heva yatmaktadır. Arzular yatmaktadır. Her ne kadar kendileri Cenab-ı Hakk'a biz daha çok yakınlaşmak istiyoruz iddiasında iseler de Allah bunun temelinde heva var diyor. Müşrikler dediler ki مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَا اِلَى اللّٰهِ Biz bunlara ibadet ediyorsak sadece amacımız Allah'a yakınlaşmak. Bak ne kadar ulvi bir maksat, ne kadar düzgün bir ifade. Ama gaye farklı. Cenab-ı Hak diyor ki bu hevadır, bu ehvadır. Bu hakikate, bilgiye rağmen aykırı yol tutmaktır. Bu göz göre göre kendini kandırmaktır. Sen onların hevalarına uyma. Onlar anlatıp duracaklar. Bunun felsefesini anlatacaklar, mantığını anlatacaklar, evirecekler, çevirecekler. Nasıl Hazreti Mesih'in Allah'ın oğlu olması gerektiğini yahut olduğunu, teslisin ne denli gerekli olduğunu, teslis olmazsa kişinin kurtulamayacağını, Allah'ın bu iki unsurla birlikte üçleme son neticesinde tek bir kuvvete eriştiğini, üçün nasıl aslında bire eşit olduğunu vesaire anlatıp duracaklar, ciltler dolusu kitap yazacaklar. Üç cilt, beş cilt, on cilt hepsindeki maksat üçün bire eşit olduğunu göstermek. 300 ciltte yazsanız asla bire eşit olmaz. Hiçbir zamanda Allah'ın kulu, Allah'ın yarattığı bir insan, nebi de olsa, ne kadar resul de olsa, ne kadar halisane yaşamış da olsa Allah'ın kudretinden hissedar olmaz. Allah'ın oğlu mertebesine erişmez. Ama onlar anlatıyorlar, izah ediyorlar ve koca bir dünyada yığınla insana bunu kabul ettirmişler. Hala da şurada burada bunu insanlara yaymaya çalışıyorlar. Bu nedir, bu nasıl bir duruştur? Cenab-ı Hak diyor ki hakikate rağmen bunu yapıyorlar. Gerçeği bizim onlara açıklamamıza rağmen bunu yapıyorlar. Altında ne yatıyor? Altında hamiyet yatıyor, altında heves yatıyor, altında arzular yatıyor, altında milliyetçilik yatıyor, altında kendilerinin dünya üzerindeki hükümranlıkları yatıyor. Dini de bunun bir aracı olarak görüyorlar. Toplumları manipüle etmenin, toplumları kendilerine bağışık hale getirmenin bir aracı olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla bu bir heva sonucudur, heves sonucudur, arzuların sonucudur. Yoksa insan kalkıp kul ile Allah'ı eşitlemez. Bu çarpıklık, apaçık bir çarpıklıktır. Cenab-ı Hak bunun yanlışlıkla yapılabilecek bir şey olduğuna ihtimal vermememizi istiyor. Bir adamı putun önünde eğilirken, taşın önünde eğilirken ya kendisi gibi bir insanın önünde eğilirken gördüğümüzde bu böyle yanlışlıkla yapılacak, hasbelkader yapılacak bir hesap hatası gibi görmememiz gerektiğini bize söylüyor Cenab-ı Hak. Akla kara nasıl karıştırılamaz ise, iki kere iki nasıl beş etmez, on etmez ise, bir insanın bir taşa, bir insanın bir cemadata, gökteki bir cisme ya kendisi gibi birine kulluğa dönüşecek, kulluk anlamına gelecek hareketlerde bulunması öyle şaşkınlıkla izah edilecek bir şey değil. İnsanı biz küçümsemeyelim. Allah insana öyle hissiyatlar vermiş, Allah insana öyle meziyetler vermiş ki insan aklediyor, adalet ile zulmü ayırt ediyor, doğru ile yanlışı ayırt ediyor. Cihazlar yapıyor, göğe çıkıyor, gökte aylarca kalıyor, yeri imar ediyor, yaratıcısını tefekkür edebiliyor, onu takdir edebiliyor, hesap edebiliyor, akledebiliyor, fıkh edebiliyor. Bu insan basit bir yaratık değil. O yüce yaratıcıyı, o muazzam, el-evvel olan, el-ahir olan, el-zahir olan, el-batın olan Cenab-ı Hakk'ı takdir edip önünde eğilecek, secde edecek bir meziyete sahip,
bildiğimiz ve bilmediğimiz hususiyetleri var. Dolayısıyla bu muazzam hususiyetlere sahip insanın basit bir, küçük bir hata yapıp akla karayı karıştıracağını, yaratıcıyla yaratılmışı karıştıracağını düşünmemeliyiz. Bunlar bile bile ya içinde bulunduğu toplumla aykırı düşmemek için bunu yapıyor. Böyle gelmiş, böyle gider. Bu sorumluluğu ben üstlenmemeliyim diye mevcut duruma, mevcut denge boyanıyor. Aykırı düşmemek için, farklı düşmemek için, onlarla karşı karşıya gelmemek için. Yahut başka çıkarları kendisini bu hususta yönlendiriyor. Yahut çoğunluk bu konuyu hiç umursamıyor. Öyle de olur, böyle de olur. Yanlış da olsa olur. Doğrusu da bunun zaten hiç önemli değil diyen de kalabalık bir kitle var. Dolayısıyla hakikate rağmen ilerleyen, hakikat ile zıtlaşan topluluklar ile karşı karşıyayız. Ama bu onların bile bile yanlışı yapmaları bize, onlara tekrardan davette bulunma sorumluluğumuzu kaldırmıyor. Öyle bir müderris düşünün ki, öyle bir öğretmen düşünün ki sınava almazdan önce öğrencilere diyor ki 5 tane soru soracağım ve her birinize bu soruları iyice sınava sokmadan belleteceğim. Her biriniz bu soruları rahatlıkla yapıyor olmadan sınava almayacağım. Hepsine ayrı ayrı bu soruları öğretiyor güzelce ve onlar hepsi yapabiliyorlar bu soruları. Rahatlıkla yapıyorlar. Artık kesin hepsi bu soruların cevabını biliyor, iyice öğrenmişler. Bundan sonra sınava alıyor öğretmen. Eğer böyle bir sınavın sonucunda 2-3 kişi geçmiş, kalanların hepsi sınıfta kalmış olursa nasıl yorumlanır bu? Bu şöyle yorumlanır, bunlar kalmak istemişler. Bunlar bu sorulara bile bile yanlış cevap vermişler diye demekten gayrı bir izahı yoktur. Cenab-ı Hakk'ınki de böyle. Biz onlara ayetlerimizi apaçık ediyoruz. Onlar açısından kesin kes belirginleştiriyoruz diye bunu bize garanti ediyor. Başkalarını bilmeyiz ama şahsımızda da biz bunu müşahede ediyoruz. Rabbimizin bize hakikatleri apaçık beyan eylediğini. Dolayısıyla Allah değil mi ki bunu garanti ediyor? Şu halde aykırı istikamette gidenleri, Allah'ın yanı sıra kulları Cenab-ı Hakk'a ilave edenleri bilgiye rağmen, hakikate rağmen böyle şeylere bulaşan kimseler olarak görmeliyiz. Ancak ileri bir evre var ki, ondan da bahsetmeliyiz. İleri bir evre var ki insan belli bir zaman bu hak ile çarpışık halde, onunla çatışık halde uzunca bir zaman mücadele eder. Uzunca bir zaman gerçeğe üstüne basa basa ilerler. Fakat bunun da nihayetsiz değil bir süreç. Bu süreç nihayetsiz değil. Epey bir zaman sonra Cenab-ı Hak artık onun hakkı algıladığı uzuvlarını elinden alır. Gözünü elinden alır, kalbini elinden alır. Elinden alır derken gözü yine görür ama hakikati artık algılamaz. Kulakları yine duyar ama artık hakikati algılamaz. خَتَمَ اللّٰهُ عَلَى سَمَّعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ خَتَمَ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَعَلَى سَمَّعِهِمْ وَعَلَى أَبْصَارِهِمْ غِشَاءً Allah kalplerine, gözlerine mühür vurur ve kulaklarına mühür vurur ve gözlerine perde çeker. Bu süreç sona doğru bir zamanda gerçekleşir. Artık bu kişi o andan itibaren ölse de olur, birazcık daha yaşayıp iyice günah kabartsa da olur. Neticede sınavı artık bitmiştir. Allah'ın verdiği imkan bitmiştir. Böyle kimseler o andan sonra rahatlarlar. Geçmişte yaptıkları hak ile mücadeleyi artık yaşamak durumunda kalmazlar. Çünkü hak onlara artık görünmez olur. Onlar artık o andan sonra demek ki o mücadelelerimde haklıymışım. Bak hakkı yendim, demek ki hak yokmuş diye sanabilirler. Kuş gibi hafiflediklerini düşünebilirler. Ama bu uzunca bir zaman hak ile yaşanan bir kovalamacadan sonra meydana gelir. فَلِذَٰلِكَ فَدْعُوا Bize düşen nedir? Onları çağırmak. وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ Ve emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmak. وَلَا تَتَّبِعَ اَهْوَاهُمْ Ve onların hevalarına, arzularına uymamak. Getirdikleri akıl dışı, akla mugayir şeylere uymamak, bunlara tabi olmamak. Peki neye tabi olmak? Allah bizden ne istiyor? Ne dememizi bekliyor? Nasıl kendimizi tarif etmemizi istiyor? Cenab-ı Hak diyor ki, قُلْ Sen de ki, اَمَنْتُ Ben iman ettim. بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابٍ
Allah ne kitap indirdiyse ben ona iman etmiş bulunuyorum. Allah her ne kitap indirdiyse ben ona iman etmiş bulunuyorum. Bakara suresindeki قُولُوا آمَنَّا بِاللّٰهِ وَمَا أُنْزِلَ عَلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوْتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَمَا أُوْتِيَ النَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ أَحَدٍ مِنْهُمْ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ ayetine benziyor. Siz deyin ki biz iman ettik. Neye? Billahi. O yegane ilaha, o biricik ilaha iman ettik. وَمَا اُنْزِلَ عَلَيْنَا ve bizim üzerimize ne indiriliyorsa, ne indirildiyse, yani Kur'an'ı kastederek ona iman ettik. وَمَا اُنْزِلَ عَلَى اِبْرَاهِيمَ İbrahim'e ne indirildiyse biz ona da iman ettik. وَمَا اُنْزِلَ عَلَى مُوسَى وَعِيْسَى Musa'ya, İsa'ya ne indirildiyse biz ona iman ettik. وَمَا اُوْتِيَ النَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ Nebilere adını bildiğimiz bilmediğimiz Rablerinden onlara her neler verildiyse biz onlara iman ettik. لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ اَحَدٍ مِّنْهُمْ Biz bunlardan hiçbirini ayırt etmeyiz. Adını bilsek de bilmesek de bir tane peygamberi çıkarıp biz ona indirilenlere iman etmiyoruz demeyiz. Biz hepsine iman ediyoruz. Ve hiçbirinde istisna etmiyoruz. لَا نُفَرِّقُ بَيْنَ اَحَدٍ مِّنْهُمْ Esasen biz ve nahnu lehu muslimun. Biz o yegane ilaha yani Allah'a teslim olmuş durumdayız. Bazıları bu ayetin bu ifadesini körü körüne iman olarak tarif ediyor. Bildiği, bilmediği ne var ne yok hepsine iman ediyor. Bu ayetteki ifadeyi de وَقُلْ دَكِ اَمَنْتُ بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابِ De ki Allah her ne kitap indirmişse ben ona iman ettim. Bu ifadeyi de aynı şekilde değerlendiriyor. Ne kitap varsa Allah'ın indirdiği ona ben iman ediyorum. Bunu da körü körüne bir iman gibi telakki ediyor. Halbuki ayetin sonunda Cenab-ı Hak bize bunlara nasıl iman ettiğimizin anahtarını veriyor. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ Biz ona teslim olmuş olanlarız. Biz yaratıcımıza teslim olmuş olanlarız. Yani müminler şöyle diyorlar. Biz göklerin ve yerin yaratıcısı olan yegane ilaha teslim olduk. Biz onun yanlışı emretmeyeceğine kendimiz gibi kaniyiz. Biz ki yanlışı ayırt edebiliyoruz, doğru ile yanlışı. Dolayısıyla bizi yaratan da doğru ile yanlışı biliyor. Biz ki doğrunun erdem olduğunu, adaletin erdem olduğunu, güzelliklerin erdem olduğunu, bunların öğretilmesi gerektiğini şeref kabul ediyor, onur kabul ediyoruz. Böyle kimseleri saygın buluyoruz. Buna bizden evvel bizi yaratan Cenab-ı Hak layıktır. Dolayısıyla Rabbimiz kötü şeyi emretmez. Eğer o indirmişse başımızın üstünde yeri var. Kime indirdiğini bilsek bilmesek bizim için fark etmiyor. Dolayısıyla burada körü körüne olan hiçbir şey yok. Tam tersi adresine teslim, yaratıcıya duyulan güven ile söylenen ifadeler var. Yeter ki Allah katından indirilmiş olsun, bizim başımızın üstünde yeri var. Çünkü Rabbimiz yanlışı emretmez. Orada yanlış bir şey yoktur. Varsa yanlış bir şey, o Rabbimizden değildir. Zaten bir kitabın Rabbimizden mi olduğunu, olmadığını bizce anlayabilmenin yegane yolu, onda yanlış var mı yok mu diye yoklama. Ama o kitaplar elimizde yok. Dolayısıyla Rabbimizden ise doğrudur diyoruz. Ama elimize gelse, görsek alıp bakabiliriz, inceleyebiliriz ve diyebiliriz ki bak burada yanlış bir şey var, bu Rabbimizden olamaz. Cenab-ı Hak bize öğretiyor, diyor ki de ki قُلْ اِنَّ اللّٰهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَى Kitaptan şundan bağımsız olarak sen de ki Rabbim fahşayı emretmez. Rabbim yanlışı emretmez. Rabbim zulmü emretmez. Rabbim fuhşu, çirkef işleri emretmez. Sen Rabbine bir güven. De ki Rabbim bunu emretmez. Dolayısıyla böyle bir şey görürsen, bunu Allah'ın emri diye biri sana herhangi bir yerde gösterirse de ki ya bu oraya ilave edilmiştir. Çünkü Rabbim benim yanlışı emretmez. Rabbim hesabı bilir, kitabı bilir, doğruyu bilir, adaleti bilir, zulmü de bilir. Biz biliyorsak bizi yaratan Allah da bunları bilir. Dolayısıyla biz bunları takdir ediyorsak göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah da takdir eder. Dolayısıyla onun kitabında hata olmaz, onun kitabında rayip olmaz. Ondan ise
Bu varsayım ile ona duyduğumuz güven ile diyoruz ki o ne kitap indirdiyse biz onun hepsine iman etmiş bulunmaktayız. Bu körü körüne bir iman değil, bu yüce yaratıcıya duyulan bir güvendir. Onun ona duyduğumuz güven de körü körüne bir güven değil. Gördük sanatını, gördük kudretini, hesap hatası yapmadığını gördük. Adaleti ve zulmü bildiğini gördük. وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا وَوَضَعَ الْم۪يزَانِ Göğü kaldırıp dengeyi kurabildiğini gördük. Bu dengeyi kurmuş, bu sistemdeki dengeyi kurmuş zat adaleti bilmiyor da biz mi biliyoruz? Biz adaleti biliyoruz da bizim yaratıcımız mı bilmiyor adaleti? Biz zulmü biliyoruz da bizim yaratıcımız mı bilmiyor zulmü? Ben temiz edebildiğim doğrular ile yanlışları beni yaratan temiz edemez. Nasıl diyebilirim? Bu nasıl bir akıl dışı bir sonuç olur? Bende olan kabiliyet beni yaratanda yok. Bendekini yarattığına göre kaynağı, aslı, esası tümü onda demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın fazileti, Cenab-ı Hakk'ın adaleti, Cenab-ı Hakk'ın güzellikleri, Cenab-ı Hakk'ın doğruyu emrettiğini biz bu gözümüzle gördüğümüz ve kulaklarımızla duyduğumuz ve kalbimizle, aklımızla yokladıklarımız üzerinden rahatlıkla söyleriz. Hiç kitabı görmesek bile deriz ki قُلْ اَمَرَ رَبِّي بِالْقِسْطِ De ki Rabbim benim adaleti emreder. Tarih boyunca da müminler peygamberlerin getirdikleri, Allah'tan getirdikleri kitapları oralardaki ifadeleri okuyarak evet bu yaratıcının sözü olmalı dediler. Baktılar ki adaleti emrediyor. اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ Baktılar ki kıstı, ölçüyü emrediyor. Baktılar ki erdemleri emrediyor, güzellikleri emrediyor. Dediler ki bunlar doğru sözler. Bunlara biz yanlış söz diyemeyiz. Bunlar adil, doğru şeyler. Kabul etmeliyiz. Salih peygambere imanı hususunda kavmin ileri gelenleri, iman edenlere dediler ki اَتَعْلَمُونَ اَنَّ صَالِحًا مُرْسَلٌ مِّنْ رَبِّ Salihin Rabbi tarafından gönderildiğini nereden biliyorsunuz? İşi salih üzerinden aleyhissalatü vesselam onlara sordular. Halbuki işin salihle, Musa ile, İsa ile, Davud ile esasla bir ilgisi yok. Bunlar tenzilun min rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın katından inen vahiy bu. Kime indiği ile inen şeyin arasında bir alaka yok. O sadece mesajı alıp insanlara ulaştıran ve kendisi de buna bağlı kalmaya, ondan sonra aynı şekilde boyun eğmeye mecbur olan Allah'ın kullarından biri. Mesajın kaynağı, mesajın kendisi kaynağıyla ilgili. Ama soruyu soranlar mesajı getiren üzerinden sordular. Nereden biliyorsunuz Salih'in gönderilmiş olduğunu? Gördünüz mü Cenab-ı Hakk'ın ona vazife verdiğini vesaire? Onlar ne dediler? Dediler ki inna bima ursila bihi mu'minun. Biz onunla birlikte gönderilenlere iman ettik. Salih'le birlikte gönderilen ayetlere aldık, baktık, dedik ki bunlar doğru şeyler. Biz bunlara yanlış diyemeyiz. Bunların doğruluğu üzerinden Salih'e iman ettik. Onların cevabı bu. Bütün iman edenler de böyle iman ederler. Peygamber'e güven duyduğumuz için sen ne dersen doğrudur. Ya bir de al ayetleri oku. Hani mendil satan kadınlar var ya veya mendil satan erkekler bir 3-5 kuruş para istiyor, bazıları veriyor. O bir an mendilimi de al diyor, mendile gerek yok. Senin derdin para, ben de sana parayı verdim der gibi. Peygamber'e iman edenler de ben sana iman ettim, sen ne dediysen doğru. Al bir de kitabımı oku, bak buna da gönderildim. Yok o kitaba gerek yok, biz sana güveniyoruz. Böyle iman etmedi hiçbirisi. Böyle iman da olmaz haddi zatında. Bu aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ı da hafife almaktır. Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini övdüğü, peygamberin bile o ayetler ile şereflendiği, o peygamber bir değere haiz ise gelen vahiy ile gerçekleşti bu. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ramazan bir değere haiz ise gelen Kur'an ile. Ramazan al, kitabı arada veren olursa ya kitaba gerek yok. Peygambere iman et, peygamberin sunduğu Cenab-ı Hak'tan getirdiği kitabı uzatmasına ya ona gerek yok, bakmama gerek yok. Tamam sen ne dersen böyle. Böyle iman yok. قُلْ هَذِهِ سَب۪يلِ اَدْعُوا اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَص۪يرَةٍ De ki bu benim yolum, ben Allah'a çağırıyorum ama nasıl? عَلَى بَص۪يرَةٍ Göz göre göre,
anlaya anlaya, sindire sindire, bunun zahmetini çeke çeke, anlayıp kavrayıp evet hakikaten doğru deyip kendi içinde kani, ikna oluncaya dek araştırmaya devam ederek, zorlayarak, baskı kurarak, kafandan değişik düşünceleri kovarak böyle iman olmaz. Bu innehum lefî şekkin minhum murîb. Uzak duranların zaman içerisinde yanılgıya, yanlışa sürüklendikleri kuşku sürecidir bu. Allah bundan uzak durmamızı istiyor. Kuşkuların üzerine varıp onları tek tek yok etmemizi. Onlar nasıl yok edilir? وَجَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ. Batıl hiçbir zaman yok olmaz. Eğer oraya hak gelmez ise. Hak gelir, hakkın geldiği yerde batıl erir, zail olur, yok olur. Kafandaki o düşünce, o sıkıntı veren düşünceler, Allah ile ilgili, evren ile, yaratılışla ilgili, insanın imtihanı ile ilgili, her ne ile ilgiliyse, bunlar birer dinamit gibi. Bunlar hak gelince erir, kaybolur gider. Hak nedir? Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği vahyin, hakikatin kendisi. Bunlar ile yok ettin, ettin. Yok etmedin, üstüne halıyı çekmek ile sadece gün gelip patlamasını beklemiş olduğun anlamına gelir. Dolayısıyla Allah diyor ki bize اَمَنْتُ بِمَا اَنْزَلَ اللّٰهُ مِنْ كِتَابِ. De ki ben Allah'a güvendim, Rabbimi keşfettim, onun gücünü, sanatını her an okuyorum, semaya bakıyorum, görüyorum, kendime bakıyorum, görüyorum, ilmini onun, semaya bakıyorum, görüyorum, kendime bakıyorum, görüyorum. Dolayısıyla rahatlıkla diyebiliyorum ki ondan olan bir kitap kime, nerede, ne zaman gönderilmişse işte doğrudur, ben ona iman etmiş durumdayım. Bu Cenab-ı Hakk'a olan imanımız. Peki önümüze getirilen bu kitaplara böyle uzaktan uzağa mı iman edeceğiz? Hayır, önümüze de geliyor. Cenab-ı Hak elçisi Hazreti Peygamber ile bir kitabı gönderdi. Ona ne yapacağız? Aynı yöntem ile Allah'tan ise kabul deyip geçemeyiz. Allah'tan olup olmadığını görmek, okumak ve yoklamak ile mükellefiz. Cenab-ı Hak bu mükellefiyetimizi Kur'an-ı Kerim'de kendisi ifade ediyor. Demiyor ki en iyi olanlar uzaktan uzağa başım üstüne diyenler. Bunlar hiç kuşku duymadılar. Bunlar bir numara. Diğer bir sınıf var ki biraz tereddüt ettiler, açtılar, okudular kitabı, baktılar, çevirdiler. Sonunda baktılar ki doğru. Bu da ikinci sınıf. Niye? Çünkü biraz tereddütle yaklaştılar. Böyle bir şey yok. Tam tersi, Kur'an-ı Kerim gelip kitabı incelemeyenlere ne oluyor size? Neyiniz var? Kalbiniz mi kilitli? Niçin Kur'an'ı incelemiyorsunuz? اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ اَمْ عَلَى قُلُوبٍ اَقْفَالُهَا. Onları yeren, onları aşağılayan hayvanlar gibi, hayvanlardan daha beter. Akıllarını kullanmıyorlar, kalplerini kullanmıyorlar, işitmelerini ve duyularını kullanmıyorlar diye Cenab-ı Hak gerek yererek, gerek kışkırtarak, gerek düzgünce ve uygun bir şekilde davet ederek her yöntemiyle Kur'an'ı incelemeye insanları davet ediyor. İnsan adı üzerinden davet ediyor, alim üzerinden değil. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Biz insanlar için bu Kur'an'da her meseleyi, her örneği, her açıklamayı yaptık. Dolayısıyla kısaca geçilmiş özet şeyler var orada. O yüzden ben bakarsam anlamam. Ben en iyisi menkıbelerle yetineyim. Allah öyle demiyor ama Cenab-ı Hak her türlü açıklamayı yaptığını söylüyor. Her türlü örneği verdiğini söylüyor. O da وَلَقَدْ دَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Her örneklemeyi, her açıklamayı yaptığını ve kolaylaştırdığını. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِكْرِ. Şu halde kul diyecek ki ben kul yapısıyla Allah yapısını ayırt edemeyecek kadar kör müyüm? Bu dünyada en ayırt edilemeyecek, en ayırt edilmesi kolay, en rahat fark edilecek şey kul yapısıyla Allah'ın yapısı olan şey. Biz en rahat bunları ayırt ederiz. Çünkü bu ikisi o kadar farklı ki, yaratıcı ile yaratılmış birbirinden o kadar farklı ki لَيْسَ كَمِثْلِهِ şey. Allah diyor ki gibisi bile yok. Yani Allah'ı, yaratıcıyı bir tarafa koy, kulları içerisinde ona gibi bir şey bile bulamazsın. Hiçbir yönü, hiçbir benzerliği, asla hiçbirinin olamaz. Dolayısıyla onların sanatı da yaptıkları da birbirinden olanca düzeyde farklıdır. Allah'ın sözüyle kulun sözü de aynı şekilde birbirinden tamamen farklıdır.
İnsanlar Allah'ın yaratılmış kulları olarak yaratıcılarının sözlerini anlayabilecek, ayırt edebilecek durumdadırlar. Şu halde birisi Allah katından bir kitap diyor ise, alıp onu incelemek, yoklamak bizim hakkımız ve bunu fark edebileceğimize, bunu ayırt edebileceğimize inanmamız lazım. O yüzden ki Kur'an'da Cenab-ı Hak sıklıkla ile insanlara hadi onun gibi bir kitap getirin diyor. قُلْ لَاِنْ اِجْتَمَعَتِ الْاِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَى اَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ. De ki, insanlar, cinler sırt sırta verseler, birbirlerine destek olsalar, şu Kur'an gibisini, aynısını değil gibisini yapalım diye لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ, onun mislini gibisini yapamazlar. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا, bütün güçlerini birleştirseler bile. Başka bir yerde قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مُفْمِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ, de ki hadi Kur'an'ı getiremediniz, Kur'an'dan 10 tane sure uydurun, onları getirin. Onu da getiremediler. En netice Cenab-ı Hak قُلْ فَأْتُوا بِسُورَةٍ, bir tek sure yapın getirin. Dolayısıyla kul yapısıyla Cenab-ı Hak yapısı o kadar ayrı ki, Kur'an'da Cenab-ı Hak meydan okuyor. Hadi bir benzerini siz söyleyin, bir benzerini siz getirin diye. Dolayısıyla kalkıp da Allah'ın kelamıyla kulların kelamı da benzerdir, ayırt edemem şimdi, ben neyse büyükler ne diyorsa onu yapayım, böyle düşünmek esasen Cenab-ı Hakk'a haksızlık olur. Cenab-ı Hakk'ın kelamı mutlak surette kulların kelamından farklıdır. Kulların kitapları baştan sona yanılgılar ile dolu olabilecekken Cenab-ı Hakk'ın kitabı la raybe fih çizgisindedir. İçinde asla çelişkinin, asla yanlışın olmadığı bir kitap. Dolayısıyla müminler kendilerindeki bu meziyetlere, yani Cenab-ı Hakk'ın kitabını, onun sanatını anlayabilecek, yoklayabilecek meziyetlerin farkında olmalı. Cenab-ı Hakk'ın da sözünün bütünüyle büsbütün farklı ve kullarınkinden apayrı olduğunu bilmeli. Kitabı eline alıp bu güven ile kitabı eline alıp rahatlıkla okumalı ve kitapta Cenab-ı Hakk'ı takdir edeceğini, kitabı okudukça imanının artacağını, ziyadeleşeceğini düşünmeli. Okudukça imanın kaybolur. Sonra kendi içimdeki bu makas iyice açılır, iyice sıkıntıya düşerim diye düşünen kalabalıklara sesleniyorum. Siz böyle düşünmek ile esasen Cenab-ı Hakk'a haksızlık ediyorsunuz. Yahut temelde kitabın Allah'tan olduğuna bir inancınız yok. Dolayısıyla da bu hakikat ile yüzleşmeye dair korkularınız var. Halbuki Cenab-ı Hak diyor ki, her ayet indikçe وَاِذَا مَا اُنْزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ هَلْ يَرَاكُمْ مِنْ اَحَدٍ ثُمَّ طَرَهُمْ. Başka bir ayeti hatırladım. Münafıklarla ilgili olanı hatırladım. Diğer ayette Cenab-ı Hak mana itibariyle söyleyeceğim, inen her ayetin müminlerin imanını ziyadeleştirdiğini, artırdığını Cenab-ı Hak ifade ediyordu o ayette. Dolayısıyla müminlere Kur'an'ın nüzul ettiği dönemde her gelen yeni ayet ile onların imanları artmış. Her öğrendikleri ayet ile imanları artmış. Kur'an müminlerin ayetleri okudukça imanları artacağını iddiasında bulunuyor. Ancak zalimlerin ziyanı, zalimlerin hüsranı, yani gerçeğe rağmen aksi istikamette giden zulümkarların hüsranı Kur'an ile artar. Şu halde baştan Kur'an benim ziyanımı artırır, içimdeki o ufak kuşkular iyice büyür, makas iyice açılır, ben dinden çıkarım diye Kur'an'dan uzak durmak, temelde Kur'an'a dair bir güvensizliğin de sonucu olabilir. Biz müminlere Cenab-ı Hak siz deyin ki, biz Allah'tan ne varsa ona iman ettik. Getirin, elimizde şu anda Cenab-ı Hakk'ın kitabı Kur'an var. Okuyoruz okuyoruz, en küçük bir yanlışını görmüyoruz. Bizi doyuruyor, bizi kandırıyor. Siz Allah katından daha güzel, daha hidayet dolu bir kitap getirin, onu da inceleriz. Eğer fevkinde görürsek Kur'an'ın, eğer Kur'an'dan daha üstte görürsek onu, daha hidayet dolu görürsek Kur'an'ı bir kenara koyarız, ona tabi oluruz, açığız biz buna diye deyin diyen de bize bunu öğreten de yine Cenab-ı Hak. Bu ayet Kur'an'da olmasaydı şu an ben bunu söylediğimde insanlar yadırgarlardı. Nasıl böyle diyor? Kur'an'ı yan kenara koyabileceğini söylüyor. Daha sağlıklı, daha hidayet dolu bir kitap Allah katından getirildiği takdirde. Ama Kur'an'da Cenab-ı Hak bunu emrettiği için
kimse bir şey demiyor. Kul fe'tu bi kitabin min indillahi huve ehda minhuma. Yeter ki Allah katından olsun. Getirin. Ben onu nasıl anlayacağım Allah katından olduğunu? Okuyarak başka yolu yok. Baktım ki bu Allah'ın katından bir kitap. Ve baktım ki Kur'an'dan daha hidayet dolu. Bu sefer ona tabi olacağım de diye bize bunu emreden de yine Kur'an'ın kendisi. Demek ki bu kadar nötralize olmayı, bu kadar önyargılarımızdan uzaklaşıp Rabbimize ve bizde var ettiği meziyetlere güvenip yola çıkmayı bize Kur'an emrediyor. Bu İslam'ın insanlardan beklediği iman, akla ve insanlara verilmiş bulunan o meziyetlere itimat eden bir iman biçimi bu. Asla körü körüne, asla gözü kapalı yaslanmanın içinde olmadığı bir inanç düzeni. Akulu kavli hada ve estağfirullahal azim li ve lekum ve lisairil mu'minin. Rabbena la tu'akhidna in nesina ve akhtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isra kema hamiltahu alel ladina min qablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqata lana bih. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.